Kit ma lobo Uganda ocakke kwede ki bino pa dini i Uganda. An Oboma Charles Obinna wod pa Mordekayo Obinna me Patiko Pugwinyi, ma anyira Lamogi Pojwani nyinge Judita Oyela. An ajo kweya. Kweya ye ka ibino ki gero ci akwer woko. Kweya ye Patiko ye. Wan luo wa a ki i Bar El Gazel i Sudan. Kwarowa madit nyinge Olum. En Olum onywalo labongo gi pii. I kare ma Olum onywalo labongo ci omiyo tong ite, onongo dong en Olum cok to. Ci i nge gipii otiyo ki tong pa labongo me gimiyo-ni ocubo ki lyec, ci lyec oringo ki tong. Labongo odwogo ki ka wotte ci owacci myero gipii onong tonge-o. Gipii ocito i lum ogamo tong pa ominne labongo. Gipii gimiyo ite tiko odwogo kwede. I kare ma gipii odwoko tong pa labongo, ci nya pa labongo dok omwonyo tiko pa gipii-o, omiyo kingi opokke. Wan Acholi dong watye likwayo labongo gipii dong ongolo laka Nail ci en dong tye kwaro jo Alur. Alur gunya i loka kulu Nail nyo West Nile. Muni aryo gubino bot kabaka Mutesa me acel nyinggi John Speke ki James Grant. Gubino i mwaka 1862 ci gucako pimo wang ngom me Uganda. Luloka onongo gimito ni gicak ki nying kakagi ni Buganda ento muni okwero owacci omyero gicak ni Uganda pien nukta U nyuto ribbe i kin kaki me Bunyoro, Toro, Teso, Acholi ki Alur. I kare ma gutyeko jami magi, Gucako nying godi ki pii. Got ma kunyango gucako nyinge ni Mount Elgon, ma onongo kilwongo ni Masaba. Got ma tung poto ceng gucako nyinge ni Rwenzori onyo Margarita. Got ma tung kupiny gucako nyinge ni Mufumbira, onongo kilwongo ni Maovura. Gucako nying pii me i kupiny me Uganda ni Lake Victoria ma onongo gilwongo ni Nalubale. Victoria gicako ki nying Queen me England. Pii ma tung kupoto ceng gucako nyinge ni Lake Albert. Albert kicako ki nying cwar Queen Victoria me England. Gucako bene nying pii calo Lake Edward ki George. Lake Kyoga tye i kudyere me Uganda. River Nile okato ki i dye Uganda ocito wa i Mediterranean Sea. Kabaka ocwalo kwena bot Queen Victoria ni ocwal jo ma ngeyo pwonyo coc ki kwan. Ci i kare ma John Speke ki James Grant gudok, gurwatte ki Sir Samuel Baker i Gondokoro i Sudan. Ci Baker owacci emito neno ka ma River Nile ocakke iye. Grant dong owacci gineno ka ma River Nile ocakke ki iye. Dong gicwalo kwena bot Queen Victoria. Ci Queen ocwalo Wilson ki Smith ka pwonyo coc ki kwan. Meno obedo mwaka 1875. Smith pe orii oto woko. Ci Queen dok ocwalo Alexander Mackay me leyo kakare. Mackay otimo matek ci oketo cuma me goyo coc i Natete ma tye i Kampala. I kare meno, Mutesa me acel otiyo ci oto woko, ci wode Mwanga oleyo kakare. En Mwanga owacci jo ma woro odok tungcel, jo ma woro dini odok tungcel. Mwanga oneko jo ma woro dini woko i Namugongo, obedo i kine mwaka 1885 nio i 86. Omiyo dong kicako nying kabedo-ni ni Uganda Martyrs Shrines dok kilego kunnu mwaka ki mwaka. Dini okwongo o i Buganda i mwaka 1875, ocito Bunyoro. I kare ma orii i lobo Bunyoro, okato kulu Nile obino i lobo Acholi. Okato gubino bot Rwot Aloko Lum ma nongo nyinge Ojiga, gubedo pi cabit acel. Ci i kare ma gimito. A me bino i dye lobo Acholi, gugungo ka gulego, omiyo gicako nying kabedo ni Agung tye i Anaka. Guwoto ci gubedo i Keo, ci twol ki lut kot obedo ka yelogi pi mwaki abiro kulu. Meno obedo i mwaka alip acel ki miya abongwen ki nyige angwen, ci gubino i nget kulu Oitino. Kulu tere ni ka ma Acholi onongo tongo lobo agulu iye. Tekke dano oniang dong gucako tongo gulu. Muni adek-ki nyinggi Lloyd, Kitching ki Tica gin gubedo i keo. Acholi onongo woro abila ki kac. Ci muni okelo dini gupwonyo dano. Ci Acholi dong tye ka weko abila ki kac mot mot. Meno obedo i mwaka alip acel ki miya abongwen ki nyig angwen. Kololo Rwot Awic aye ocako nyinge, onongo kitweye kunnu. En owacci edong Kololo omiyo odoko nying kabedo-ni. Kampala te lokke ni lee ma nyinge impala onongo dwong i cere enoni, omiyo dong odoko nying kabedo-ni. Kabaka Mutesa me aryo i kare ma Obote okwanyo loc ki i cing muni, en obedo preciden mukwongo, Obote obedo prime minister ma lubo kore. Kabaka otiyo pi mwaki angwen ci ocako lweny i kom Obote, ci Obote olwenyo oloye woko. Ci kabaka oringo ki wode ma kilwongo ni Mutebi gucito i exile i lobo England. Obote odoko president i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyerabicel wiye abicel. Amin oneko Okoya ci oleyo kom ki bot Obote i mwaka alip acel ki miya abongwen pyerabiro wiye acel ma onongo Obote ocito i kacokke me Commonwealth i Singapore. Obote i ngeye oringo ocito i Tanzania bot Nyerere. Amin i kare meno oneko lwagi dano i kine obedo Archbishop Luwum Janani me Anglican ci wi lobo okeco i kome. Gumiyo jami lweny ki Tanzania ci guturo gamente pa Amin i mwaka alip acel 90 ki pyerabiro wiye abongwen. Obote dok odwogo i kom pi tyen me aryo i mwaka 1980 nono. Ci Bazilo Okello dok oturo Obote i mwaka 1985. Ci Obote oringo ocito i Lusaka i Zambia. Otwo ci oto ki kunnu i mwaka 2005 i ot yat mo i South Africa ci kibino kiyike i apac ma tye i Uganda. Tito Okello oloyo Uganda pi mwaka acel ci Museveni oturo gamente ci otelo Uganda nicakke i mwaka 1986 watin. Ento alokaloka tye pol. Yiko dano bene olokkeo, lweny bene olokkeo, nyomo dano bene olokkeo, gamo cente ki i bank bene olokkeo, ruk bene olokke, kwan bene olokke, jami wot bene dong dwong ata, myel bene olokke, puro cam bene olokke, loka pud dong pe, pud dong agik kany, an Oboma Charles, obinna me patiko pugwinyi puceng, apwoyo matek.